Fáilte se cluife Ceannais canis frí fiche a Google Line cuasí Peile a gestin seo chun na mí in an baile tutá Loch Garman agus muidin seo ar farc álainn Donaighmore Dhéagláin an seo agus chun na mí agus is lúd aspailteach trúna fluchá agus tá se gcuifar an seo ach mar sin héin be an dáirin I ggéire tuspont má bhaintach agus beidir áhaintach sa gluife Leighean. Tosamúid ar dús le fud na mí agus 3 arú déag den go siúd dimmerisiid chun í bháil sa gluife Dhomhnach san grúpa hí nábaintach go mar sin 3 arú déag den go siúd sa gúil tá Matthew Keeley Rian Hurley I give it a 3 agus Finn White I give it a 6 an ceangan na haroch sin sinna fíoch Hartigan eisina teisteach I give it a 7 agus captain na fórne Taig Merton spád a sláine I Genzi I give it a 5. Beit an lína sláide takeúb ná Eamon Armstrong a bhí aus ar fád a rins blianta go mórta seo eisina give it a 8 agus Michael McIver in Genzi I give it a 9. Tosín Zach Thornton sin an dára arú ó nilinn sin a bhí gunne I bháile agus dehead slot tá John Harkin. Genzi I give it a 3 tá fear na Gaelta do fair chlonagail áta bheits an cummórta Peile na Gaelta do nói fiú cuppa seachtain sinna Ben Corkery. Fud an Loch Garman agus bhfuil háil siad a gunne Childara in sa gluife Dhomhnach san grúpa hína fé Cearla hína dóigeach atá áitpaint amach acu an seo. Arúháin den cúb ónarin a bhí rání na seachtaine agus ceann na cóchaptíní sinna Michael Kavanagh as ban an chosla ní sesin an antasú agus tá go Mikey Hughes isteach in Genzi I bhí an 9 tíbleis ar lechú láir tá Deirdí a Lárna Parke tá Tom Frú agus Fionn Kavanagh. Sna tosíonn sin tá cóchaptín eile in Genzi I bhí dóigeach sinna James Lawless agus sesin a bheits play na kick in the Sarah agus a gáine Rory Gilbert sesin for dó a hían a gunne chearlach sa géadbát agus choríidir sinna chinte go meisiid an seo agus go gáileach siad eisna Genzi I bhí 10 Dean Hills I Cárthach agus Darren Rossiter sa gáine leile in Genzi I bhí 10. Mar sin sé Lee Moore réitear an trúna seo agus sin a bhain na fadóge agus bé nu me cún sin sein agus nu cúnis bheith aine agus sin casfar or na bhíon mar sin tuamas úmas go nu cúnis ar dús. Nu met cúnis hartan seo ag Dhéagláin agus is Craobh or na bhíon agus an sin caafar steach an fel idir chun na mí tá mar rán an úidir cínte gluife seo agus Loch Garman a chuir or na bhíon. Or na bhíon customer sin agus na fáil ré go chluife Ceannais canis line don nó críomhacha fí fiche Peile orthe ag Dalata Hotel Group an rianna agus mu súla chluife man seo chun na míle rins go himnaí seo le neir taí acu an rád minar agus an nura fí fiche chumá Loch Garman beidir gur intasach ar a rinstíine agus an búáil an seo mar te mar háilte gonne Childara hína fé Cearla hína dóiag chun na mí tí mar sian í bháil a chluife Dhomhnach san grúpa do a híineag le hína cúteag ach bhí chun na mí cáilethe hána hain
mí chun na mítar tá Loch Garman a gríomh Sinseir agus clufa Leighean Sinseir fián Dhéagláin mar sin mé sé ná áhaint amach sa glufa Leighean is faoi fiche fiche mar linn tá an rí ó híomh na bheith clé go tíomh na bheith deise agus sibse breanúach ar a scálan ach ní se choláid is bhí se ach tá farc floch go leorbáistí caitin seo na couple uach le agus chun na mí faoi bhainisteach caithal bric a bhí mar bhainisteir na bhí siad gáin na minúir chama leis an feachtas a bhíach an blion caite agus fecinn sibin sin lá na parca hana hain caithal ceó ag na arú leis an isteach lá na parca agus hort Breathnach réit mit fantle meer cool cheapinú kan go lapanisteachta in na míig me an tí a cool bar de mí, mar sé dermad a tí bháin ach tá sé cear leor cheapin agus muid tíireach Breathnach númed ach níos tá réil a tosú agus Loch Garman a gimmert leis an sa géad leis seo ach an fellfáte ag an bhí agus Zach Thornton ar hosa gonne í bháilí agus a dimmer gomá agus áit fáte seo duine bheits mu a cúneal súla cínta Éamon Armstrong Rowning iwwer a hocht ach a gimmert sín lechúil luas faoi agus neart sciile go bhar seo Ferna goilta ben Corcraí ben tímog an stúa níteach éasc sneiceil se fáteigh Harkin leis go lán tosach se Murphy go háir ach tá sí sin imi anáard agus casa sí il híomh lá deise chéan chud mú ag chun na mí gan caite ach chuige second agus an clog ar bun an seach ní was hier dervírin im ulen bon an úsáids nú nachhfuil ach feice mé an cama ag Matthew Keeley macal an parke de láháin grúteigh an táhá an tam sé tamfú pas as gefáda le Brian Robin tá sí sin glót mar scór hosa se Foley an scór a fad ag Brian Robin agus tú smaig ag Loch Garman Hanne sé sin lob agus chaha súr as Loch Garman sin bhla a chríochna go deas ag Robin agus béisiad an brúchar chun na mí leis an gí se a géad leine an dofhí sin Ceann sin casta tuigh sí sin ar an tíomhlíne agus é se banisteocht agus onadí Loch Garman sásta sé ceann sin mí mú agus denta go deas ag an bhí agus Sam Jordan is fan na fianna am go hecht amach leis an líróid Fáteigh Tybe Martin captaí na fórne tuigh chun cín ag Zach Thornton fear áitiúnta seo Donaighmore Dhéagláin áistíntach bíon míid gona clufií bell na man ar bun an seochama ach Donaighmore Loch Lígus chun na mítar táidí chéile ar fort Talton im líana sa gríomh ach tá fell ar aise Finn White an seo fearchiil ríide Fáda le Armstrong chuann gur súla chuneal ar a bheróg seo go bheith go mud ceachal le gaiilí leis John Harkin Is go an bearna oscailtain seo ach tá sean an scór glóta lá sin scór ionintach ar fad ag Harkin agus scór deas agus bhfuil thug sé faoin túir seo agus cé go an ghuiil sin láidir dúsa an rí leis an tam sin agus John Harkin le cúlín deas ar níos peidir dumbóine ar a dahat slat go chun na mí Tá William Foley mar sin tin sé gear ag Dara D agus Carl Ceonis an casa na tugaí testal láirí mí Aibran Fáte aige ag Ceo gur ceann dáin sé chuirteach le cairna go bheith sí sin go deas ó go má go lá cholaí a chu sí go Loch Garman bí cheicim riseach Mach fada Shane ready casa sí sin isteach Tá mai ceappa thar an tasnan denta go deas aige Donaighmore tá clúgus cála Loch Garman of course sí soccer gus rinne sin gomáin sin mór díireach agus daibre se agus fecinn se Rory Gilbert seisna bhí stiir mil na ceanna go fear mór láidir agus cuman líb muide for se dó híon na gunní chearlach
Shane ready, Laighean Dassinchin. Conchin go Rutal, Praban Chigi Das, Smachtig Holland, Brian Robin. And Concha, he needs Mohammed Captain the Fornia Lawless, Namara Hilsha, Angus Conchin Tarnier, even of a clay again. Angus Matthew Keeley, you know, indifferent. Cool ball in the meat. Conchin, so snare range, Vickage Henri and Chin. She's Fottig Armstrong. Angus Armstrong, Tasna, like Hartigan. Fiach and Tom shot. Jeffrey Vroeg. By the national cheer. Angus Sam Jordanish. Megashin Sudach and Keen. Loch Garman Sauce C sheer. Tunstore here, Commentator Fad. After Teshka Jordan Roch and Keen. Angus Michael McIver, Fanny Vinchin. Come to me, Crow Shansney, Conchin Pultig Rian Stafford. After she Awad their clay. Darn the Count Kudamu, Egg Kunda to me. Clifford's Oscar Tigas, Hudamandia Katan. Angus Loch Garman the court 3. Coolly Walking King Gadi shot. Kick Dassing should goal by the Foley, Mach Fadala Kavanagh. Angus James Kenny, Law Hooley, Loch Garman, Fair, Nivena, Donaighmore on the club in slides, of course, August Peile. Angus and Concha Fotic, Captain in the Fornia, Lawless, Pascal Das and Loch Garman, Tori on the Buntush to go. Angus Yiffish the kicks here, Angus on the Tilhite shit. But that can't look about a light, a Lassa and shot. Tasha Fotic, Kinal Dorcha. Here, Tunshot, go Loch Garman. What's it called? Kyo, but Gentigich. I'll Dara Dean, Conchin, Lana Soasro. Angus Loch Garman, the girl, see the love and Tamerfad. Angus Jim Bates in Lear, the Scottish staff, to call Kyo. Up the Shasta Shear, near Ganzachi, Kirk Krug's Bui, Laighean shot. Angus he fought like Finn Kavanagh. I forget Jim Lear, the Prabba, the shot. Could go for shot, Fluch. Prabba she wets, my Fraban to Lear, Concha Bulte. Like James Lawless, Concha, Emmy Moo. And good Jeffrey Bates and Thompsonet. Peile Moo. Egg Doyle immersion. Peile Florence score, Loch Garman, Con, Egg Kunda to me. It's right to a roller school, but it. Concha Shasta Shear Gavegan. Levere's going to go full body, Neelan, Lena, and Slachtwer and Chin, that's not Putzach. Fi Locht and Club and Shagira and Farksha Venyachi, Inyo, and his mate Boshti, it's a Katzig and Lochleys, Kunda to me. Concha Bultamach, Bishop Grutze, Eglas the me, Ta, Fortin Tom shot, exact Thornton, Ish Armstrong. Or he love a dish of Hincha, he's a shast on it. Bishop slowed Das Bally Stachen shot through the 4. Tyke Martin, Holchan Keen. Good pass follow Jamie Murphy. I say Murphy Mach. And Stafford. And Stafford's also Mach Finn White. Finn. Garrett Dummy Bagusa. You might be Shin. Bedin Neighbor Concha. Block Lavokal. Bijita Kuntutuch. Fotic John Harkin. After Chevy Ruger. Costa de Dasso. Gartashi Costa Clay. Angzimi Moo. Costa's Wads and take lads Loch Garman. She had the level of cultigus, Horsha Dohan Brew, and a ganch in the Holamu. Because in cool butter, William Foley. Focus of Hadamonish. Shan thief shot to couple Imner Simnesh after she shin. Imi Susaner, but she's a Kuntutuch. Love Loch Garman, you can see. And it's into Gaban Thompson. Like Tom Foog. Foog forces Gimmer Lesh to Lewis feet. Which and then Ceathrú the score. Cash out of a clay, couple of Cush came Toki, real the buntush dig it. And as I sent to Gaman, get big on Talish. Couple of Cush games to Nesh. Lewis in Thompson. Rushan Rossa. I guess Rushan kicks here, gets forward to shot Desh, Egg James Lawless. Kicks here, Hogel. I guess Shashin needs a playlist the kick in the Sierra. I guess Chance and Varna Ave Duke Rochurin. Egg Loch Garman.
Contra Bultze, agus Das Ray, Lawless Arn Saston, scored Das again. Agus in Keikon, Fáte, Lawless. Marshall not steal Nodi Hean. I'm going to turn to Nina Magillacate. I'm going to free be Loch Garman Sosta. I'm going to tell how last and shot. Dhéagláin Conscience Groote Bishop. Fáte for Hartigan. Can you Bishop Fáte have a fair to Godisha? Sam Jordan. Machfad Finn White. Agus Armstrong. Yakwood Armstrong Hulchan Keen. Fós as Erods. Tá an cool agus cool ní amsú. Fecinn to a ball costant to touch in Loch Garman. Nish Armstrong. It's not Lornach. Going to check on Stach la Kushna Broga kunna meet at the Machar East. Agus Dinner Macatigus Nine Eroch TV Stigan in status Fika Goride. Fáte Condonami Gadisha. Ach, tá sé gimmert a gunne na giche. Beidir Sebas and Tivele. Which is Ceathrú score and shot to Amaku. And the Hauna or Gishan Aaron Sastan Ta score Das. David in counting Das. Oh, he won the park against Tivele. Angus Tom Varna Lady Wakurish. Angus basically been an Otston Spós. Ed Tivele. Angus a Fortin Thompson and Tyke Martin. Captain California. Conscience a good ball in Gishan Intach a Ross Groote. Ag Finn Kavanagh and Fell called to get. It's been Corkery. Fought to get. Anhyung Disha, Fairlawn and Ale. Corkery forced to give out Lesh. Did the Dasa Corkery pass fella Murphy. Murphy Queen were score. And Concha Bultze get. Crohia Corkery, Ceannais Murphy. Angus Nafornia Asher Ho scorenish. Angus. Yeah, any more near to Mishnach. Egg. Corkery is Murphy and Concha. Crohia Dana. Should that William Foley reach cool butter Loch Garman? Can't fad and chin. Attempt to come on there reach the cup. Angus fell fought take about call cinching Brian Robin. Well, Tashi Skirach. Mittogiert tip my hitch and she wets after fell Ash and should come to the meat. Can you extension? Mark Zach Thornton. Fought Ash Egg Armstrong. In the Ashtach Armstrong and Tamer Fad. Murphy Taki Machen is fair Nave Porrick. Sheer Heinchach of Harkin. Harkin Fanach Tishla Merton versus score up second of him. Brother Slanya. Conchna Cruz na Beo Gudas. Agus Baran Chamach. And Spruck Mach Fadel and Chola Zach Thornton. Cousins Wads into the East Loch Garman. There's the could brew it couldn't me. Bullafui on team shot, Corkery. Shadasso, Corkery, actually even over Clay. Hennekeen could move, Egg under the meat. And it's fair, Honning Whale, Dimot Shiganshin. Hoshan Spós Rohin Kerkalor. Near shot, Spalach Soch Green. Foley Marshall Gilor could be making team shot. Team shot Gior. Follow Mikey Hughes at the Gadasig. Loch Garman, so should couldn't all them longer less than me. Couplerish Gikmach. Phaser Tashin Hunil Gemocht. Set the Gadasig Gunchin. Fad and Tivlina. Shane ready for a score. He's two get to free through Dominant. Hughes, Gira Elumach. Glamu or Douglas kicks here, Groot ticket. Jared Deanish. Tenta Gamag Loch Garman, Eileen as a Bruce, Niggas as Spós Mach Rumpo. Agus fought James Lawless. Lawless had farty station near Darling. Did a cool van shot. Tog should point it. Data cool Vibrio. Lawless le kicks here, le kick dash shot as Spós. Stachfad le Dean Hillis. Agus Hillis Harn Saston. Fair Neve Joseph. Bade to get here to her feet. Honig Sharfad on the Cussentory. Reinitiating Gama. Agus Hintisha. Gorilla should have as some Bruce and if Tossie the me. Matthew Keeley Merchant. Through the globtion to the band on Truna. Conscience. But Capagosh have fought it. Egg fair and dad slot off we get it. John Harkin. Nish Armstrong. Can hear door.
Le Spórt mar rive. Agus tá sean an Spórt sin ús an Duffy. Murphy in casa. Think Shears not on the Ganzach glassa. You know, kicking it more and kicking the sear Gaeltic Loch Garman because he shall have a fair to hope. That Corkery. Ger Casa Gitog and Tom shot. Shachs and Dasog. Agus Shinam fall. Can all the fair cloning ale. There's a Conamu, Lisha Dasog. And second to first and Kianchin, Vishas Minu. On phase about the Gitog. Hua. Agus for Chef Winset. Foley like can fad another shot. Can't let down that. Agus Ebishi Marka, John Harkin. Agus Shanastan Spós. Harkin and Murphy. And Ashik Harkin. Tursha Free, which then couldn't mean Churchin Keen. Neil Kanamu. Hu Keenamu Aku. Keen to Michael McIver. Garu. Throw in Shinlar Park. You could have down the lay. Shachs by basic girl. You Rotal. Michael William Foley. You're kicking them off Tokyo again. Conscience grew to Lorna Park. He's into Gama, Egg Brian Robin. Rory Martinish, Farless and Ivana. Conscience, Elish Stach. It's Rory Gilbert. Jack Root to Gilbert Taw. I'm going to be kicked Mark and Chin again. Needs a rator, ach tá nish fiere. Rusha and Yera Tishting and Lina Slotis Fike. It's into Gama Gilbert. It's Das Ashanek Goni, Lierge Dassaner. This is Peile Turfy Hose her Dash Donaighmore. Ach, be Kakur shot. Loch Garman at Ashbourne Keen and Concha is Gamage, and there's a Bultige, Aaron Sasnan. Agus beint go bheiceach mu Cill Roshin ó Loch Garman tá sé ibrú fíró an ceanna bhiseamach fáil Shane Reddy chomá. Agus Loch Garman when you turn to yeah ballasí chéad le Srún chun cín go fóla cub. Sam Jordan gur a chuneal tímo go líne sin. Féidir seo leis a gúlbar Donaighmore. Tinta go deas acu tiat amach a fáidir le Finn White agus Ashtree ag Eamon Armstrong. Armstrong. Shall have fought to Ash and try Tyg Martin. Shall Con in the round. Corkery. Tell those for Corkery. Ficking Jeff Finn White, Lashane. August fought to exact Thornton. Going to score fought exact Foss. Loch Garman sauced and fell all gully couldn't be shot. Agus an líne cosanta sin an leachar cosanta go timppla Edan Stua a beid goil Zach Thornton an tar free ní chuoine shed White at east Harkin amach falla Armstrong and then we fis Armstrong to the Bert chuna leis Cathal Keo fair loaded fought to Corkery brute amach costant wad into Cathal Keo and Thompson. Harkin a fantla Murphy each time Murphy loads it, which an Anva Crane tall on scoring Murphy. Dorna count fought to get. And goes well with Cousins one chin for pizza. Tussie hima if we should spouse. And goes Jamie Murphy. Le Paidenish go under the me. And goes someone's old score, let's score. Lorna Parkerish and Bishop roots it. Visha le growth like lads the me and tall up and chin. Ganyacha Tyg Mark cheese at the Belmer. James Lawless Brandon Gershall and Ross and Rutal. That's pass and chugging here for Hartkin. Hartkin starts a gown Nelson not to top. Liam Jennings. Nyakwa Mornga. Jennings gets his shot. It's Michael McIver. Fair the Vinchin. Shassalish.
the Brown Heave of the Tisha Ton through her false Fanta Husing and Doyden. She's John Harkin, Gerald Hunkeen, Graham Man, yields at a rater. Angus Tom Cummins, a Keshtu Bezir, or Shashin, Cart no Mikert at the rater, Koshamikert, August Shans Kunkedur, and Kundami Rolchin Keenacha. Agus Rian Stafford Chiappin Hogus and Concha. I should get Tug. Agus Shay Marshant Loch Garman is it. Hunkeen or Hoscore. Kunkeed Lino Madigale, Ach Shanton shot Egg Kundami. Hunkeen Kunkedur. Stafford and Gonshin, Agus the Shane Sauslash, Agus Tuck Kundami, Hunkeen Kunkedur. Foley, Agus kicking Mark Foley, Machfalla Fun Cavan and Ursha. Tom Cummins, Achadish, Brendan Bruta, Kundami, Kurelas, Loch Garman, Gramu Dhomhnach and keen to kicks here. Agus fell Fosig, Loch Garman, the Welsh, called to Cubach, we're going to buntish. Agus top age of the friend, I mean, Pusha Carthach, and Agus well, Cartoon fell her to the hash, Dennis Goodhutz. Agus Tyke Martin, captain the foreign visa again, second Grush, I didn't get. One team each attack in the museum, give this on. Cartoon fell her to the hash, Dennis is Goodhutz. Agus Beta Shanton, Jog Gould Bode, William Foley, Turfie Raw Winter. Agus Beta team against do more. Tyke Martin and captain Cadagish and Donaighmore Lortlish and Rater. Cool Bode was fun, Lina Shaska Kuig. Fogger Shankiancha, a captain the foreigner James Lawless. Lawless Rapullen, Yveshi Shinkreen, a Peshi Content, Godfrey Stitt, Gilbert Stitt, Achan Conchin, late, Michael McIver. Because you're hanging Lawless, Green Leshin. Fotig Armstrong and Chop. Thornton. Hartigan Tivlish. Yurusharoa. Hartigan Maximaloch. And Spórt Fotig Ben Corkreenish. Corkreenish. That was the big Spórt and even the clay. I can count me move. Angus Gamamu. Shaking could move couldn't me to shit force. Couldn't walk and key with shaking could have test and a coup. It's time to kick them off. Guy up. Sean Lawhooley, James Kenny. Father James Ella Lawless. Angus Feckin with Conor Stacham Evan the counter get Fecke. Stachas Joe Rory Gilbert. Probably she shog. It's a con Sharon Sasnon. Like Lawless. When Zacharias in the stop already after the foreign national score. Agus this well, no Gamaleshgal is points and off into ton when you hang a rate and cool by Lish. Martian shocking to Loch Garman with Ashton Keen. Agus and cool boy Bezir, Matthew Keeley. Hadn't him been extra sminu. The good lovely shin few on. Aaron Saston, you've a cooling one up on Frabenchi. Yanan Shirai, Martian. Can't come to Zuch. Can't Hurin and Dolph Winter. Agus a crucial on the park, Loch Garman, but all of this. Kriach Mava Cluiche Gaedla, Tasha give me a shingishin. Canella, a Modidach. Cancha Bisham, a vision, she countered to Bishishincha, Garositer, will Rossernach and Stenil, Chabalach. Agus Genta Gaman, Tom Shug, Matthew Keeley. A score for you on the Loch Garman, Lloyd, Agus Toshi Shin Aaron Saston, Hass Shashin Wope, a fishy Shinga Darren Rossiter. Agus the affairs can cool bode, Matthew Keeley, Hang Shamach, and Hofach, Kriachnig Dean Hillis. Angus and Varna made the Inish Loch Garman. Angus paid a Fotig. Dean Inish Marlon Tussach V Shant and Chin. Loch Garman. Angus Tan Nyart score the Crohiaco. And Leo de Christach Agus Rory Gilbert Nilega. Con one at the Crohu Galore. Fought in Tamshag Roy Martin. Yanzi with a card. Get her Elu Tish State. Tasha Favru. Kasha for Rayleigh. Tashi Fosege. Ellis East, Eshin Slucky Suas. Call Kyo, Kyon Dasta, Poke Big Sports and Shike,
Lawless. Agus tógann siad a Cúdáman is mach bhfuil a Deirdi. Dá blocal máidanta. Bí ceach mar sin ag fearr. Loch Garman bertig ba breanúir a chéile. Agus inta Cúdáach Shane ready. Nis ní le chu chun mín talab nach bhfuil na bhrisead an rial sin. Talóbach fós an years a cúb ceanse. Stacható líon lantas ach ceanse néasca agus a léite a Ciarán O'Hare. Agus Armstrong. Let's go, Zach, let's go! Héman Dulchan Keane. Leor shelf ag Zach Thornton be Loch Garman Sausanis Imi Chun Keane reached. Your skirt pe ganale score James Lawless ach on hagen to as Peile go kunna mé ka to avelat. Agus í seo fát Zach Thornton ish. Agus Sam Jordan as na fianna. Níor tá aige a bhfuil ró aige sin sciile. Cousins wide and think Loch Garman we should sauce to go on get shot. Finn White, the Jorgen Shelleve Hennig Tig Martin, Cleon Shunish to Martin. No did even pass to size Marsha economy Dive should score just at Gleon. John Harkin, Fairleigh Padder Dumbonia, Flopkin Donaighmore Vicky Wall, Conscious Fottig Murphy, Fairleigh Porrick, Ashen Tarny Shear. Connie Cill, agus í sin gafalte ach kick service on go chunda na mí. Agus bícha go dúceach Rian Stafford in Concha. Agus for sé ceann cúpla núma a chuineach. Sein ceannach chur chunda na mí chun Keane go chéidir. Ach mar tarn le cheann núma fós mar sein. Lloyd. Kieran Vaughan and Laidu go Coolin one, counter put 6 Stafford, good ass Ray Harn Sasnon. Agus in chéad scored it, Shach Numet, Breathnach Egg, Lasnami. Martian Coolin one at Trub. Agus Loch Garman Sausta, Tá Gairi Loeb na kick in the martian. Chudder Vers and Tamar Fad Brew, Chudder Mikey Hughes, Imka Brew the Rater. There's a Fatig Law Holy James Kenny. Lawless Tasha Hoffekelach. Spórt and Chagam, Eg Brian Robin. Sharish, Kurishistach and Leo's father. Debish a coupler and Debish and Tamar Fad. It's a Robin a goose sides. And Shell of goes ass and shot. Lawless, Queenish are paid it. Kion Shin, Imi Moo, Captain Nivesh, Donaighmore Ashbourne State, Nive. I guess Kion Element Imi Moo, Egg Loch Garman, Peyton Kinnemy Hert. Keen to the gear in the scoring the double to Schneibru. Ní nach Conwan fáte go dí seo. Má thugáil fear na mín seo, cool bud amach hainse. Dro Michael McIver, sin briste grútse fa dhéire. Ag líam ag Darren Rossiter, ceann se fáte Lawless rís an Ecelach. Kun sé ceann trasna agus táleis an tála Loch Garman go chuine se Shellevin sin. Tá begin slán an seo. Ceann sin hús san éir, Rossatán. Berta go baristeach go féráilte ach bhfuil sí faoi Rian Stafford an tamsin agus tála Loch Garman faoi rónis go chuine se Shellev. Agus Lawlessnis tá Berta gin tíb seo, Rowlín se chola a hain. Sé gur casisteach a dasog. Gramú maid an think Rian Stafford ed, agus in Shellev callse ag Loch Garman. Agus imi stasting an amún sin, les Loch Garman, agus beidir go seantig chun na mínis chola bhionsaí. Zach Thornton a casan se siar. Agus beidir go Lewis a se fear le Lewis, se Eamon Armstrong. Solo mí Tláchtaire aige. Chun se pass Tláchtaire tasna. Ag John Harkin. We've been a turn lent near a second, force in Ymertain. Ceann Gyor, cool but I didn't go on Thompson. Agus macha throw Brian Robin free through. Agus Shane ready. Fucking Asher ready to Lewis Figus a Spórt and shot Loch Garman. Didn't take a dash at Ishtaku. On over our father coup.
fátin sin agus déta Cárthach anseo. Mar bhí Loch Garman a cholar chosan áirde agus déta Cárthach anseo go rion Stafford. Agus bhain bullet trom a bhí an agus chur cruise cínte. Agus cinle duna go réitear anseo. Agus buí. Agus bhfuil le banisteachta Loch Garman mí hása agus hic a Craobh mar bhí se roch an cín bhí sé cholar chosan áirde agus bhí sé sinnicúil. Agus heb ik een núma de waan gaan goed te gortie a bheits ein. 3 second fós an immerteinach. Well, Cárthach bhui fáte Rian Stafford ach mar rolib tális. Nach ra Cárthach dovan sinnach. Ach Garman a géalú mach couplór. An a lín te cosanta. Agus Donaighmore caha. Tafú tita wel go farkin concha Papi agus Amy a híomh love a deise can a mú. Agus úntí tá an gra Rian Spanish show can fin relation got to tíach gan fark by from the Cluiche agus tita Amy gan chlufa fe písa. She win with an clear to score one up. Beidir se go an fair Armstrong. Think se sheer agus a sin léite faoire. Agus rion na buntaiste ag fioch hartgin. Mar sin nu me Dhéagláin ní na bun an ainin seo ach tá sí fáte agus an fel ag fin white. Ik heb kon de minish Cill score am sure seo cosins an iort Dhéagláin. Ní le go tícha second fácaí. I should have fair kill reads. Ik heb een good smooth tegenstand kan fel na in dele. Murphy gaat score fáte get at Ash ag white which aan de fóne chur go score. Ní link country mi move. Shocking could move agus well. Ma kins was sin mi move maar fekkemen weer Dhéagláin kan je rateoch. Dat is sásta mal kun jach move mar sin. Rateor sásta is chiappen. Go gloshamud en a dog Lehama. Agus in Conscian Bulta agus Ceannais Leham a Shrishan in Chin. Agus ní an dó frí bit na cuairteoirí a bheith sásta. Siad Loch Garman atá gimar leis an ghuí sa géadle. Siad in a bheith se rolla drone na siomí festis an seo Donaighmore Cill. Agus it coolín a bháchan cín. Ná de hochta teag Loch Garman chuna na mí ná de seacht. Bígí leisting go dar le fa chean denú med mar sin. Foley on score fad. And Brian Robin agus two smag ag Loch Garman. It's good Shannon Barna or Osculton shot after Shannon score. Glota Lashin score into her fad ag Harkin. It's good Shannon Barna or Osculton shot after Shannon score. Glota Lashin score into her fad ag Harkin. Contra Bultse agus Das Ray ag Lawless Arn Sasson score Das again. Daibish in Contra Das. Oh he've won the park agus in Tivella agus Tom Varna Lydie what could we reach. Agus basically been an score and Contra Bultse again. Cruhia Corkery Ceannais Murphy. Agus na fórne Asher ho scorenish. Get tugging Tom shot. Shachsan Dasog agus Shinan fa. Can all in fair Clonangale. She can move. Let's Dasog. Harkin a fantla Murphy reached to Murphy loads it. Which an Anva Crane. On score Murphy. Dorna can catch Aaron Sasnon. Like Lawless. When Zakadish in the stop of Arida after the Fornia Nasha whole score. Agus this well no Kamaleshka. To Keely. A score for you on the Loch Garman Lloyd. Agus Toshi Shin Aaron Sasnon. Has Shashin Wob. A fishy Shinga Darren Rossiter.
Free ficket, Dhéagláin. Agus an dá in Ash at a bark. Agus Cúlín bháin. Idir na fóine nach Garman. Srúchan cín, ná de hochla ná de seacht. Ach an bhí. Ik gimmer de singi nach wil geluid is daar ga je nog maar. Dus we kunnen naar yoga. Vaak al de parken. Dus we kunnen wil Aru Cárthach in de voorne ton. Knees mee de gohan tivelle angus wel niet len. Al gaan Ceathrú. Ach, we kunnen niet doen gemach. Ach, Loch Garman. De Cúlín bháin gaan kien bij shit en zo is toch wel kintje. Meisje het gesaste fi gaan Ceannais met nu en mee aan bresje. En dan rond fek melin. Toes maar tastel lads de mee. Fel groets en tamshen. Ik call Kyo. Agus Kyo in Rossa. Fos gimme ta Kyo. Bullen zich gaan kine. Ach nie even kantje macho. Agus into ma Sam Jordan vi aan nek los geida. McCoy Vernish. Herken. Herken rol Sasna. Not on Shaston. Till Hugshire. A loss in shot. On Ocean in shot up at Dhéagláin. Agus in Counter fought it. A game on Armstrong. Can then score against Céadaoin. Loch Garman will win Ciún Gamach. Hashinero. Peter Shanton Chaku. Couple cush games. Some Nish Tucky Carkin. Then Stafford for Stafford. Hall kicks here to Céadaoin. That's a sheer throw Hulhain. Me toast mar bhí sé a Céadaoin. Contract route to TV Liam Jennings. Will a buntosh agus cá sin. Contract route up she shot. Agus she fought to Ash Loch Garman that kicks here. Gun V. Agus Jennings. A Craobh chance in Ishkechecker. Nach Rian Stafford on the phone yochur. Score or ho score. Uronela. Agus Cion Éasca Gama, agus í Seoltar sin sanige. Mar sin gan nach Catain. Nach couple numad na fórne Asha go score agus Stafford and it's seeking kicking the zero ige. Agus Cion Cruta Ceannais and Tomshag Rory Martin Fernie Vena agus Spórt and Tomshag Lawless. Agus í rian rol fui in shot. Roirt tasach dekad. Een dekel teaching of arc. That's I'm going to fail Loch Garman. Agus sheer heinch gevallen called Kyo. Agus tá Loch Garman. And then the score in the shoot een who kunnen me gaan keen go score gedishes go fit. Fion Kavanagh. Tí willing a fark initiate Loch Garman has vertocht op maar dimmer niet een ri Lord Civi. Robin. Conscience Sasna, snas to Rory Martin, Fátig Martin, Fácht le Cúna sin Fátige, Conscience imi Hilvan Deshe, agus a Bishop Groot and Tomshing feel hard again. Agus beide Numco Deffer Loch Garman Turfreen Conscience. Ach hard again Ceadaoin sin. Agus Tenta Gama again Tomshin. Agus he Fátige. And give Arvis Rolch Mach Fadle say Kilde. And Kitosha. An Artest, maar hier nekken hem nog eens. Peile Kursi, Peile Trilcha, ach shot. Sam Jordan nog een keen. Stafford het zich tegen. Stafford, Haran Tassan, Cake Young en nimmer te Stafford. Get keen ar fad. Ach croig Sam Jordan is camera. Ach dat hem Sam Jordan gedie shot. Ach shin score kinne nog. Agus wel. Condor Glyphe, Conami, Imi Rash and Keen. Shin Grute, Irish Rory Martin. Martin free Vroeg Jennings. Heidi Nesh kicks here, Rotal. It's very tough. James Ells got to sheer. Agus Tony Dean and Thiefshing of Arc Attacker got Reeds Fion Himnery. Deradinish, Khan, Fada, Stachadro, Rory Gilbert. Briste, ach ní sin fátigus. Cínte go ra. Carlo break Marcus Brennan. Agus Loch Bannisteach na mí, a cainte sin. Ag Dhomhnach, Cechi, and years Fada sin a chosins.
Corkery and Conscian Coltige. Agus fáte Ash ag Loch Garman. Here's Cashal Shear. Sunks a dream. Tenta go bá acu. Hughes falls into it. Agus he shouldn't fáte James Lawless. A tuki scoopy. Táim nuair some neisnes here chun na míon tamar fad. Sin cá an mór zíra sin hachans. Tíad na lá bhains Loch Garman. Tíad a scór bhain seacu. Tíad a gitásúil fel cáilte acu. Fós a gimocht. Haran sast on the wheel. Tá man ceap a bhfuil. Ag tamfú tá. Agus the fórne Ash a cho scóir díist. An Farla Parkes ní bhéna. Hitchi way up bed go chuide se sin leis fihéire. Agus achéad scór. Cínta bhí lads na mí is sí siar beidir. Cuirtún ceann fadach tíad na lámh a chua. Loch Garman. Co-scóir díist. Níor díist grú teag Rory Martin. Achla fiige Dara D. Agus lads Loch Garman. Tíocht Ash tamar father lads na mí. Lawless. Sheach fad le Shane ready for Coolín das a géile. Agus chun na mí rún chríomh seach an chéadú le trí blianas fiche nora. An fi láhan tá sé fáil tástal éar an seo sa glufa Cárthach Canis. Isteach fada le Hillis. Peile fáte aige tá sé fós gimach an cín. Orachar Haran Saston. Sábhailta Keely. Agus Dean Hillis Peile fáte aige dis. Tícín ar fad. Agus bhí sé turfaí chúilne an tófaí sin. Loch Garman Donaighmore agus feachtas iontas is rá Cabaríne Cahad go dtíon Cluiche Canis ach cad nach bua mar seo go Cluiche Cárthach Canis go ní Champini Line feach se Ulmhór ach tá neart am a fós éimeachtain a sin grú tiríist ag John Harkin agus Zach Thornton is go chun na mí Contin steach sa spás bí ceach mar sí fin Cavanagh tá sí léite ag sleánin se agus banan se fel go James Kenny ach snasta Kenny agus tenta go deas aige. Agus captain na fórne ag gimmert ar aus co-captain eile Michael Cavanagh. Ní sé sin an nimmirt fiú láideach tá sé festí béad go bheiceach muide. Ceann sé Dara D. Isteach Johnny lán tosach ach sin gafail iontas an air. Agus nis cinn chéadú le písa béad go spás ag chun na mí. Isteach Joe Corkery Ferchlan an Gael. Chiappa go mééis sé gimmert ag cummart Peile na Gaelta Donaighmore Clan an Gael gimmert gríomh Seoisir na an Peile. Fáte Ash ag bhfuil ní leis an léite ag Fionn Cavanagh. Agus Ashtú se le bheile. Agus cinach chun caiiteach 7 minúta dála. Tá nuach le Loch Garman scóir le feach sé cumar má tá momentum ar fad acu. Tom Cummins tiad go bhaach go láide titanse agus féil inte. Agus Cummins cá sé sin cóir lei seáil. Agus bhail tá sé cearca leor. Ach Loch Garman chun cín le cúnaí bháin náide zéil a náide ní. Agus béis go máach se seo chud gon momentum a bhí ag leis Loch Garman ach tá fel acu. Agus caithe Tom Cummins siad gon fácanis gan second agus bheith cad aige tíocht ar Ash a ríist. Agus bhain caithama an réitear bhil agus í seo seab má dinta aige. Agus Cummins bhain tá sé neacht ar aghaidh. Conta na mí Bhí sé búchach sa Cluiche Canis an bhíon scáte tí ag an náide dóigh an an lú ach tá sé Coolín bháin le fáin an seo. Agus sé James Lawless. Bhí sé scóir dúbal sa géile antá leis ní an dófaí sinach. Tuig sé lei sin. Chonig was Longford minder na bbliana scáte a Craobh stad a tenta go deas ag Rory Martin. Tá fearr sé gimmert ar aus a fad nacht. Which had non-score Craobh, which he fought it Ashig Rory Neil. Beit go shot Ash fi rot, Ash fought it Ash Rishtige. Angus Rory Freevrú Armstrong, Rater on Yumako Kosh came in Tokyo get.
agus tuair fan feltseach an cín Craobh stopló an tamsin. Agus an chéad scór eile Cinnúnach. Agus í fáte leis an tamsin exact Thornton Tálo. Agus an Tálo Loch Garman ar cheanta sin ceansin. Stafford. Chead cín fáte aige, ús an cean dúbaltáil tá sí sin ard. Ach ní dól an gúil sí crín níl. Cean eile mí mú. 8 cín cur mú ag an bhí. Well tá náireach le Loch Garman clufa leachchanis a rithins. Bhí sé de clufa canis faoi fici hían a rábhís a 8. Ach níontas a glufa leachchanis fós a se fáte leis ag Stafford. Stafford ag Harkin. Harkin ag Murphy in cean sin. Genta go deas a gúlbode. Agus tá William Foley héis anchlufa imirt. Bhí sé anháin le kicking na séir agus kicking amach as a géile. Agus sin rá hansan sem mú ag chun na mí. Ó chua Loch Garman chun cíníos ach bhí sé faoi bhrún seo. Copa coscéim tócaí ag Deradí ach genta go deas aige. Agus James Kenny agus cheapan go scóirhain onadín seo ag an bhí. Ach tá spás an tíb seo ag Loch Garman. Má aidan chur chofada le Rory Martin tá sé le sin. Agus bé onadíin. Bhí sé de fatlo an tíocht níl le fórne Ray Fós, níl lads na mí Ray Fós. Ach sé ifir a fici híana a bheits teachtarteach Cillian Jór. Feras ní bhiltan for se cool a chunne í fáilín teachtain Jakarta sa go bhfuil Déagláin. Ach sé dá captain, co-captain Loch Garman, James Lawless anchla féige. Obair na gapla dintaige. Agus sé dá Cathal Ceó. Rory Martin íst inal aisteach a bhar seo. Gerald tíbiste. An fel cáte ige. Tá sí cáte faoi aige Taig Martin fáil. Ceó. Agus an examún sinna Ceó. Fátain is a game an Armstrong. Tá bun láin ag bheális an clufa a rútal agus áitmáinte basta clufa leachchanis. Harkinis. Tógal Chadama. Eamon Armstrong. Zach Thornton. Has Boston shot ag Murphy. Tieta se coolínál, beidir se cuiinú ar chúl. Anna fórne hó scór an tíú ceann fáte Jamie Murphy. Agus anchal se gean for se a géile. It seachtarsteach an Glíán ina chuafach. Agus tá se cuachtach. Agus Cillian a teachsteach, Cillian Jór is teachsteach. Agus céta fágal páirte nimra. Sé Finn White a títa amach. Agus a bheicimid sé Ciarán O'Hare agus amach go óna divid sé. A fós scór, náide de a tíomh. Agus gámid leabal a fós. Tíðin dáir leis seo. Bise grúte ag Shane Reedy. Agus tá Lewis fí leis Loch Garman. Tíð na lábh fáte Gilbert a takeíach. Idan mar sem fáil méid an sellh tíbiste. A hasú sellh a tíbh agus chun na mín is gáil fada módíireach. Isteach dro a dí na lántasach pabisí sin. Cosint mádintach í fáte Corkery. Will Corkery an caiisteach a gitóg. Corkery le sciúpaí. Corkery ísio sábhailte go gúlbáide. Agus dinta go man sin ag Foley. Béad nach an méid an tannig ben Corkery leis níocht. Nach bhí sí le stoppa agus stop sé. Agus William Foley a cúineal. A cúineal beidir Loch Garman a glufa seach cheappa. Cool go meach sé Cinnúnach. Féidir Loch Garman chuil suas an tíbheilin is agus scóráil. Deradí seasa lá na páirce. Tá Cathal Ceó an tíobh seo. Fáte Ceó agus Amaige chulchan cín fecinn chip sin na gansaí glasa. Géir chuil tíiste go bhairt sin dintaige. An an spás ar háin bhfuil tá an fel fáte aige. Fós a gimocht. Agus amach chaintseach fad le Dean Hillis. Agus siar ag Rory Martin. Fear cumann í bhéna. Buile sé ceán contúirteach. Ard. Bisin sí a ríist tána biseach sin sa dáirle. A gaibidir go leas na mí agus kick síar tá go John Harkin.
Glambu all in into. You want the how into because he fought to dash a game in Armstrong. Murphy. Also tour a Ciannais. We can Ciannais and Cian double. Tá sí sin an ard praba sí ach bí ceacan nimach sí hím love a dishe agus ó fóríl Laighean Craobh Deide agus William Foley a rinne sábhal intach níos túisce En chéad roií de seansa bhí chun na mí bhís lehananta ag Dean Hillis a chúl níos túisce go Loch Garman ach kick amach glóte ag Foley. Imantí sin agus í fáte leis John Harkin. Tá Don sér bant leis seo. Harkin leis a gitóg i ggéir casa a dasóg bheith sí sá Crean, beis sí Crean agus chun na mí chun cín. Agus well botún going chéadúr i meas cúlaithe Loch Garman. A minor Shashinish on Terrastab. And Fadlo Fragra, mar finish a couple of numad. And a couple of score. Fragra, Laura Peile. Cian sin a botún zinta cúsí léiteag Stafford. Stafford tíbiste, tíad a cool van Choku. Und a score is Thornton, agus Zach Harn Sasnon. Agus gyn chéadúr sa glyffe. Tá ráchúlín. Nís mú ag chunda na mín atá Loch Garman. Agus well, há kick amach stray. Botún zinta agus óna dí tíosteach. Sean Fitzharris atá tíosteach. Agus a fágal park na himra. Tíbhil go fág agus Sean isteach. Maybe Shane ready atá fágal park na himra seo. David a dó. Tom Cummins atá fágal park na himra. Sean Fitzharris a fágalach chulín atrabinish. Amach at a hainse dó Rory Martin dinta go mag Martin imtisi sin a rutal. Iríist a fátan dára aige. Fui Ruag Armstrong, Saint Sheffield fála Ceo. Agus an tála Ceo beidir shelf a chuneal. Chéad scór le Cinnach. Conna mí gur an bhearna sin oscail sin chéadúr Loch Garman. Gur a treidir a Shane Reddy. Mar se cúlín ta géadle. Commentator Ciannais, James Lawless. Cathal Ceo. Tá sé down. Agus fecinn sibh na himráí sim neis an seoite chunda na mís nílan líor díreach sin a gaibhrú rob. Go Loch Garman. Últead ná na bheith tóiste, últead ná na bheith Crean. Tá Fionn Cavan le séanach. Tá sé lína 65. Tá Ceo aige. Agus Peter Pashtimmer is ag Loch Garman. Sínú ma déag neart ama. Níl tadidir an fórne sin rud sún sa sífin glyfa seo. Ach Loch Garman gur beidir scóir lemsún ceanse fáte ag Brian Robin. She she's a goal. Tá she's a goal. Ag Rory Gilbert agus Cúlaisí sin. Agus sin Cork Cinnach an seo. Agus Gilbert ní marálig bhuair se dó híon le chearlach an cean sin. Well sin scór Cinnach. Agus dána an líop mótíidech agus daibre se. Agus Loch Garman iráis chun cín iríist. A bhfuil flagreg lads na mínis. Táig Martin a chun cín Armstrong. Tá sé cuineal súla Armstrong an tám ar fad. Stafford, Harkin. Ní bhrúnis beidir tufií rácheáil tá sé díochtíbiste Harkin le cúlín amháin. Tá sí sin a híomh le bheith cléach an réitar rugad dú fáil. Agus tá sé ceappa go an fáil tíomh mugan stúa. Mar sin chant ag an bhí chun cín. Agus fear áitiúla le sna Michael O'Sullivan. Tíosteach Donaighmore Dhéagláin. Sin tíosteach ar barc. Agus well an cool sin. Score Cinnach. Ach chance. Ag an bhí na seo leis an cín. Leis an áfuointe seo Liam Jennings a fágáil páirtin imra. Stafford anchrainn go dtí seo. Cáint sin builte aige agus í builte thar an sasan ag Stafford.
Agus well. Gulor Cúris Dina Kainter. A Kerkmach na kicking sin. Mar kick Seach tan Canchan Tuki. Agus heb gebinne in Géchan atá ag lads na mí. Mar sin Cúlíháin atrop. Agus éanú mai déag fós in Martania shot. Beit go bhicach Tille. Bheic mo linn. Can dáin siarchan sin ag Loch Garman. Fáte fion Kavanagh. An tunnadí Sean Fitzharris is takisteach. Bé se úr. Ach tá se tug a couple chance sin. An over the Corkery. Ben is le chance. In the Kitog bí ceach mar sí seo Crean. Tá sí Crean a Corkery. Mar for se cean glótas a géile. Agus bheith féirs go leas na mí tá neart scór in Jacob. San tosia. Agus well tá bhearna a ríist acu. Go rá chúlín. Agus se chamátará goil an cúltin glantamach go be brab na súl. Kickamach gear Tuki. A sin tinta go mai go lá chúlí Kenny. James inis. Agus feld inted. Agus oberlegin ag Loch Garman a ríis héis go sin an cúl sin. So read it in kick seer Yelchid. Vi shall bugama ach kick seer Vion. I shall lachru lo Dare D fosol and keen and Conch and Bultige. Agus Betty Kerto second one ala hogel. Vi shall he shall see the Lina Costentation Guheska. Agus a chi Tom Cluiche a roil. No nachol Shelevad tatu Gale scorny. I shall that Matthew Keeley. Agus Candas amach fadala Fiach Hartigan. Tá fiach fi ruach tan nach chulí le séma ifan sé, Rian early. Fátig early, agus an vínis éluach. Táig Mark Cop Tina Fórne. Zach Thornton. Rís Harkin. Score fátige. Tuair sé féin Ceann sin tá sí sin glóta mar scór fad. Agus sin Ceann dúbal eile agus tá bhearna sin na méadúnis ag lads na mí. Agus rá scór dúbal sa fáte acu. Agus inis tá brúir Loch Garman. Rá scór dúbal agus kick sear eile fáte agus scór ón immert fáte acu ó fud Loch Garman cúltin tá go bag Rory Martin. Agus kick sear grútige. Alright, back on rate to keen to. Da score vín sin. Sin hinna Dylan ná de 60. Chead a chúlín bhearna is smooth in the fórne go dtí seo. Ceann agus níon pass is inti riamh agus a fáte ras agus sin an different is le las na míle cup numad. Should a slug sos in Lero edition. Terrace free Ceathrú. Tinta go mág an uair seo. Agus on the díal teach an Loch Garman. Harry Murphy. It's a foggle to Darren Rossiter. Spot and try to long Cluiche that James Kenny has seen score and Loch Garman. You go whole Satora hole and had the march just score. Tainer slash. Should have fair basically for Rory Martin. Graham Ward Kinte. Nish will kick here shot team on the teach well, my been did Ashter and Loch Garman. Rory Martin. Edos ar fad gan chluife. Agus a bhirte a cac here on the hair Cluiche. Ach tá sí seo tíomh mó. Seanta glólas. Nún cool bod hóglálas ceann sa géide a chu semúa. Mar sin tucha William Foley chun cín. Agus Cárthach buí. And Kieran O'Hare. Agus bhfuil réit a rugad tíomh ste. Ceappa go bhfuil. Well,
Feice behind Shahart and Lear's keen to Tiviste, and as a rate to Rollish Martian. Basically, Kinishin Zian Gama, Erlaz Loch Garman, testing score up at a light. Come on, Brapon, Norishta. And as Foley, a head there, Sgliffisha. Concha, Cassa, Tashi Cassa, and she Fada, and as Tashi Roada. Well, come on, Martinumo, near she Creen. Martian was a talented at it in Darla shot, but not Huduma Foki. Because my inlet couldn't be just score one alarm shoot. But Florence scored trying on the shade Dhéagláin the day. Martian Coolin one ton. Coolin one a V in chin, egg Harkin. Conscience grew to Ash, egg Loch Garman. Martian near to John Harkin, Céadaoin and Bratus Agadur is Coolin one. Martian see Coolin Atrub. Dean Hillis. See Keane get fought in Nimmerts. Conscience Don Share. Kyo. Spórt and Tivella Loch Garman by Aideen Low. Lawless. I just couldn't me a C sheer. After counter to Bandler shot. Counter to Bandler's Leroy shot. I guess down the Laighean. Hillis Fisha. So now it's me here at Tom Shinach. When you know Luchter Laz Loch Garman, how will a father or Daibrish or Hopes Glyphisha. Because Zach Thornton, Tommy Sheets and Chinle Crampa Bader. Tasha Kerkulor. Hiran Umet, full send number 10. Cool them on it. I guess Cash it score in the amp shoot. I guess in the year of 40 Asher couldn't me. Martian Hina Dylan, not the shot to get on the east. I was told to know couldn't me, Quinkin. Conscience into the dancing and turning on your staff. Killian your free roof, fought to Ashig, Loch Garman, Loch near Cárthach, I guess fought to Armstrong. I guess fought to Ashig, Michael McGyver. I guess fell at Ashaku, Vashi Shummer can't do but to Keinte. I guess Toshi Shannon. I guess Beatty been at score killing off a Glyphisha, Michael McGyver. Let Peile. I guess on the fall for raid and shot. Go Honda to me. Man should have scored the double to on different Rodriguez to door that shot. Agus. On the Tráchtaire and Dóibh, Card. Conor O'Brien, Eshe Tráchtaire, Agus. Even the Fiche Loch Garman, Kyle Connolly. Agus. Het van Lemmery hier te maken. Met van Fire Martian, Agus. Force Imro Gertie. Coming out, Zach, coming out. Agus. Tan session, Fogger Port Imro Martian on the Zinta. Agus Loch Banish Theatre na me a rather bit like him Armstrong called Sheeran Chin Cousins testing cool Loch Garman ish. Agus that Zach Thornton. Agus tá on raid tour hish keen tunish going Clarence score agus yeah héidir as an fecin Zachary le colgan it hin the jet le ná the need gaton bhí se áirí a písa. Want need a keen the jet Martian testing score agus testing ráchúnish ó Loch Garman. Agus basically bech kunna me fiat at larger and shot fátig fiach Hartigan. Fiach fála Corkery to get dog agus cannot tell a Harn Sasnon. Agus kunna me kriech nu larger. Ach, nie to fi niet timring maha ag Loch Garman nacht. Rory Martin aus. James Lawless gama. Agus rish Martin rish. Kimme can't agree to get. Tá imno initial Loch Garman cash and cool eyebrow.
Time now here Ceannais ag Loch Garman Viach we should give up Kyle Connolly Amshúchinach Nero and Passion Crean. Agus next time now Ceannais ag lads the me because he fought ag Sean Harkin. Cliff Imrie Harkin. Agus Achlaf Imrie Murphy in shot. Hocht atá ag Murphy. Stafford. Agus basically on Tomavelts. Agus Conor me Quinal Chev na Peile. Agus on V Saustinish. Agus basically Breathnach Shatain, let's score 1-0. Niek moet Kimed Kuta Gurte wees na nummer 10. After fell Fatirashik Loch Garman. Agus Gramulod account Feral it. Lawless. Eg Martin. Ta session tread Gudere. Fall the Tintage. Agus kicks here. Agus beginning. With the Nish Tina Cluiche shot, Cluiche v Harva Feralte, Harva Dean. Agus Imrie Ceathrú in Samolach of the Kira. Agus on the fall for rail. If it a fiche do to Ceathrú. Aaron Farrelly. Choride. Tan Cluiche Harpa Homertus. Agus nach hashtag Ruda over Loch Garman and Coolchin. Near score to Dohen. If it's Ceathrú Jack Loch Garman Chama, Shna Jack Gettings. Agus an Reiter. A couple of cards in Judge Kansler, Carl Kyo, and John Harkin. And get Ben Corkery and on. Mean Timmy Tanyarchki in the Reiter and shot. Tom Rovels, Ciadaoin Kate. Niak with Kimedam Kuta Gurte on. Agus Cortibui, Cholot, Agus Hooking Cortibui. And you're all got Sheila dinner. Niak made of Hookina Coup. Agus on the Dinta Loch Garman in the bunch to Mahaku will. And give it a Fiado, Ceathrú Aaron Farrelly to Stach go lads the me. Agus Ben Corkery, Fairchlanding Oil, Fogel partner him. Scoring the good cool the Tastanish Loch Garman. Cluiche can't shot Stadzo. Armstrong Stinchin. Agus that all of a Armstrong Lish. She raffles an air. She fought to Ashig. Couldn't me. Fought to Ashig Rory Martin. He's Tom Farsha Cholot. Tasting cool Wub. Cashing can't shot Stadzo. And in a lawn tussach. Martin fought to Rory. Falls into Keenset. Agus, well, kicks here. Agus, well, Rory Martin, a gimmert Ed out of fad. Kicks here, Ton. Caha, Loch Garman, third free hole. Agus, well, Caha did Walla. Go in the championship. I should have Lawless, Kasha to free, Ian Rowege. Lawless, Haran Saston, Conchin, and Gamaharan Saston. Oh, she move, Muleshka, she imi or even of a disha. As well, I want to do the rough with Lawless co-hops in the foreign, Visha out, Serfad. Oh, first than cool.
Ní bhfuair siad éon scór agus chun na mí Ceathrú láide leis na scóirní dúbailte sin. Agus muid tarnta cheanú me go léip na caite an chuta gortaí. Fel grúta go bhríiste lá páircéig Loch Garman. Tócaí go sciúpaigh Brian Robin. Harry Murphy agus isteach tro nála sa ríist. Ceann sé fáteach ready. Cá sé íseal ready. Pass tíomh mo ús cool an seo. Tá cool fáte acu. Agus Jason Sheridan tá tuí isteach ceapin fuí sin. An críochtain siad le cool. Ach well ní leorí. Agus well róir nach go Loch Garman. Ach antas banta tuí a cubin seo chuisiid na championí agus ní Europa. Agus am fósain. Chúna me caitain agus se fáte as an seo ag Loch Garman tá. Ní me cinnta cecha fáta fócaí mar ní dúrú linn ach sí fátain se Rory Martin. Agus Breathnach an Cluiche hart fós. Sí fátain tam seo ag Coig Connolly. Rory Martin cuine sé gimocht. Martin táine chun talúna. Féidir sin ceann seo gur sciúpaí. Well tá rá cub. Cá sé dhéanana sciúpaí cáil ceó. No Rory Martin í chu thir san san sciúpaí má tá seanta bháin alcó. Agus well tá go leor amach fi leor príseach Martin íseal in ceann sin briste. Agus ar a tálatá sí sábhailte go gúlbáide. Cúlbáid sé amach agus a dinta go máige sin. Agus cheappa go bin sin bhain ní half fós. Tá sin caite. Agus úintí é ginteocht nach tú cinnta ce fáta fócaí. Kick sé tócaí gúlbáide. A tú cílí. Agus breanna mrú tá Loch Garman chud chun na míoch an písa immersion agus tá las míal sas na chúla agus ceann builte. Agus tá an seacht númad benach caitin seo. A sí fáte las na mí ach sin é faoire. Thóg sé písa má las na mí ach Loch Garman bhí sé ar ás a fad séimse ach síochtna an bhí láidin seo Somáile. Agus bis sé crí go las Loch Garman ach tá na championí fós Beo a gríomh faoi ficin na bliana seo. An chlufa Peile an dá chlufa an dá imnirí an anhá ach na scórnaí dúbailte a chinnte go bead a bhí. Na championí tá tríd agus buach go glufa Cárthach Ceannais faoi fiche Dhéagláin an scóir dearnach an seo ríist an bhí ná de fiche Loch Garman 2-10. I saw him going over. Back then he flowered right in. What's the time score? What was in it? 4 points. Alright. Yeah. Foley on score of fad. And Brian Robin agus tú smag ag Loch Garman. Is go sean an bearna oscailtain seo ach tá sean an scór glóta lá sin scór ionach ar fad ag Harkin. Is go sean an bearna oscailtain seo ach tá sean an scór glóta lá sin scór ionach ar fad ag Harkin. Ceann builte agus das ré ag lála ar an sastan scór das aige. Daibir sé an ceann go das. Ó híomh bháin na parc agus íon tíomheile agus tá bharna leidí wa go ríist
agus basic bin an score and Concha Bultsege Cruhia Corkery Cleachnig Murphy. Agus na fórne Asher Ho scornish. Get tug and Tom shot. Shachs and Dasog. Agus Shinan Fa. Con all in Fairchlon and Ale. There's a Conamu, Lisha Dasog. Herkin of Fatla Murphy reached to Murphy loads it. Which an Anva Creen. Ta on scored Murphy. Dorna count on Sharon Sasnon. Like lawless. When Zakadish and stop or either after the fórne Asher Ho score. Agus this well, no Kamaleshka. 2 Keely. A score for you on the Loch Garman Lloyd. Agus Toshi Shin Aaron Saston. Has Shashin Wope. A fishy Shinga Darren Ross. Stafford. Aaron Saston and Cake Young and Immert Fotic Stafford. Hedekeen or Fod. A Crohig Sam Jordan is Camara. Ach, the film fell. Call Taku. Fosa Gimocht. Aaron Saston the will. To my Kappa will. A Tom Food top. Agus the Fornia Asher Murphy. Tietha Shakuli basically Shakeen or Cool. And the Fornia Ho score and Cill Con Fotic Jamie Murphy. Agus Anchel is going for us again. Corkery le Scuppy. Corkery Ishel Sawal take a goal but it. Agus Jetta Manchanik Foley. Bade noch a mage and Tannic Ben Corkery le Schnero. Get tog Iger Casa de Dasog. But she saw Crean. Beshi Crean. Agus Kunda the me Hunkeen. Tietha Cool Ben Choku. Want to score is Thornton. Agus Zachar and Sasnon. Agus Gin Heador Sigluffit. Tá Rochulin. Gerbe just scored Lampshun Concha Forte. Brian Robin. But she shot. She's a goal. Oh, she's just a goal. Rory Gilbert. Agus Kudishi Shin. Ben Nish la chance. Then the Kitog. Be Kerk Mashi shot Crean. Toshi Crean a Corkery. Tursha Fin Concha and Tashi Shin. Glow to our score Fad. Agus Shin Con double tele. Agus Tom Varna Shiname. Dunish Eglads the me. With the Kinte. Agus Toshi Shin on. Agus basic bin at score Kilnach a Glyfisha, Michael McIver. Le Peile. Fiach Fala Corkery. Corkery to Gittog. Agus Kinatella Harn Sasnon. Concha Fotic ready. Kasha Ishel ready. Pass Tivamo. Was cool and shot. Ta cool Fotaku. Agus Jason Sheridan to Tucky Stach up in for Shin.